Аефир аҿы иҟоуп есымчыбжьатәи аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь». Сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Аполитика, аекономика, агәабзиара, аспорт, аналитика, аишьцәажәарақәа, акультуратә жәабжьқәа уҳәа. Ҳҭыжьымҭаҿы ҳарзааҭгылоит бжьымшы рыҩныҵҟа ҳтәылаҿы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәеи, иара убас аинтерес шәзаҵоуп ҳәа иаҳаԥхьаӡаз егьырҭ атемақәеи. Абасала, ҳапрограммаҿы амчыбжь шышьақәгылаз ахҭыс хадақәа рыхҳәаа ркьаҿны, аԥсуа культуратә дунеи азы акрызҵазкуа ахыбрақәа, асахьаҭыхратә галереиа, ацәыргақәҵатә зали рҿы имҩаԥыргахьоу, уи иҟарҵараны иҟоу аусурақәа ирызкуп ҳанҵамҭа ҷыда. Жәларбжьаратәи аекономикатә форум иахәҭакхеит Аԥсны. Уи алҵшәақәа ртәы атәыла ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ иҿцәажәараҿы. Абри амш аҽны 1941 шықәса рзы иалагеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду, лаҵарамза 22 уи ахлымӡаахра иалаӡыз иргәалашәаратә мшны иаанхоит. Гәдоуҭа ақалақь аҿы асовет ԥырҩцәа ирызкны игылоу абаҟа аартын аиҭашьақәыргылара ашьҭахь. Абарҭи егьырҭ атемақәеи ҳҭыжьымҭаҿы. Амчыбжь хҭысла ибеиан, имҩаԥган атәыла иахәаша аиԥыларақәеи аусмҩаԥгатәқәа жәпаки, урҭ рҟынтә еиҳа ихадароу алкааны даҽазныкгьы иаҳгәалаҳаршәоит. Лаҵарамза 16 рзы Аԥсны иаҭааит Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Вольвач зхадараҿы дыҟоу аделегациа. Имҩаԥысит Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи Дмитри Вольвачи реиԥылара. За последние три года в рамках поддержки социально-экономического развития Республики Абхазия, в рамках реализации этой программы мы достигли неплохих результатов практически во всех отраслях экономики. Ну, конечно же, это самый главный показатель — рост внутреннего валового продукта, повышение среднемесячной заработной платы, рост инвестиций в основной капитал и ряда других ключевых показателей, которые действительно являются очень динамично развивающимися направлениями. И в этом смысле мы благодарны за всё, что делает Российская Федерация, благодарны вам лично за ту поддержку, которую вы оказываете. Я считаю, нам удалось выработать очень интересную, с одной стороны, уникальную по своей доступности, а с другой стороны, всё-таки содержащую и внутренние контрольные, и такие вот стимулирующие механизмы формулу поддержки. То есть я очень надеюсь, что если мы в этом году, а это более там 300 миллионов, мы совместно через софинансирование раздадим, мы на это очень ориентированы, вы абсолютно правы, мы создадим новый пласт среднего, малого предпринимательства в республике. Кто-то, может быть, уже ведёт это предпринимательство благодаря поддержке, просто встанет на налоговый учёт и легализуется, да, и тем самым сможет оказывать более качественные услуги. Понятно, что это и туристический бизнес, это и оказание услуг в сфере лёгкой пищевой промышленности. Мне кажется, это очень, очень важно. Алготатә кредит ала анаплак маҷи абжьаратә наплаки рхырхарҭала Аԥсны аекономика аминистрра арзаҳалқәа рыхәаԥшра аус хацнаркуеит, уи атәы ҳәан Вольвачи Делбеи реиԥылараҿы иара убри аҽны. Иазгәаҭан ахыркәшарахь ишнеиуа 2022, 2025 шықәсқәа рзтәи аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара. Анаҩстәи 2026, 2030 шықәсқәа рзтәи аҿиара апрограмма аус адулара қәцарак рыла ишазнеитәу азгәеиҭеит Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба. Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Вольвач иазгәеиҭеит афымцамч, атуризм, агәабзиарахьчара уҳәа ахырхарҭақәа рыла Урыстәылатәи Афедерациа аԥхьаҟагьы ацхыраара аҟаҵара азгәаҭаны ишамоу. Иара убас Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба ҳтәыла аусбарҭақәа рнапхгаҩцәеи Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистрра ахаҭарнакцәеи алархәны аилатәара мҩаԥигеит. Уи аҟны Аԥсны аекономика ахырхарҭа хадақәа рырҿиаразы аусмҩаԥгатәқәа рплан аиқәыршәареи ашьақәырӷәӷәареи атәы иалацәажәеит. Уи адагьы агәабзиарахьчареи аҵарадырреи аҭҵаарадырреи акультуреи аспорти рганахьала 2026, 2030 шықәсқәа рзы ҳтәыла аусбарҭақәа русура аиӷьтәреи урҭ рылҵшәа аизырҳареи рзы аусбарҭа абжьаратә планқәа рышьақәырӷәӷәара иаҵанакуа азҵаатәқәа ирылацәажәеит. Рашәарамза 17 рзы Аԥсны Ахада Бадра Гәынба ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа алархәны аилатәара мҩаԥигеит. Дара Аԥсны Ахада изеиҭарҳәеит хәымз рыҩныҵҟа русура аихшьаала. Излацәажәоз азҵаарақәа рызкын амш цәгьақәа ирыхҟьаны аԥхасҭа зауз ауаа ацхыраара рырҭара, асоциалтә зҵаарақәа уҳәа егьырҭгьы. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит азҿлымҳара шаиҭо ҳреспублика амҩадуқәа рҭагылазаашьа аиӷьтәра азҵаара. Иара иҳәеит иаарласны мҩадуқәак рыҟаҵаразы аусурақәа ишрылаго. Бадра Гәынба ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа дцаны ирзықәиргылеит ари азҵаара ахылаԥшра арҭарц. Аилатәара иалахәын Аԥсны Ахада ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, аԥыза-министр Владимир Делба, ахада иусбарҭа аиҳабы Беслан Ешба, уи актәи ихаҭыԥуаҩ Дмитри Шамба. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит аҳаракырахь «Амҩа» захьӡу аолимпиадаҿы аиааира згаз, уи алагьы амилаҭтә ҵараиурҭеи астудентцәахаз адипломқәа рыҭара иазкыз аусмҩаԥгатә. Сынтәа ари аолимпиада алҵшәақәа рыла аҭаларатә ԥышәарақәа мҭиӡакәа иаадырԥшыз адырра ҵаулақәа ирыбзоураны амилаҭтә ҵараиурҭа иаднакылеит 142-ҩык аушьҭымҭацәа. Рашәарамза 18 инаркны 21 рҟынӡа имҩаԥысуаз Петербургтәи жәларбжьаратәи аекономикатә форум аусура ихы алаирхәеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Атема хадас иҟан «Азеиԥш мазара, аполиаррацәатә дунеи аизҳара ашьаҭа». Иааидкыланы 20 нызқьҩык инареиҳаны 140 тәыла Евразиатәи аекономикатә еидгыла иахьыԥшым атәылақәа реидгылара БРИКС, Африка ааигәамрагылара, Латинтәи Америка аҳәынҭқаррақәа уахь иналаҵаны рхаҭарнакцәа аусмҩаԥгатә рхы аладырхәит. Афорум аҿы Урыстәылатәи аилахәыра дуқәа рыстендқәа цәырган, ацәыргақәҵа зонақәа рҿы еиҳа азҿлымҳара рыҭан аинвестициатә проектқәеи атуризми. Асахьаҭыхра цәыргақәҵатә зал хада ахыбра аҩбатәи аихагылаҿы Амилаҭтә галереиа ахьтәы фонд асахьаҭыхымҭақәа ахьыҵәахыз шықәсык аԥхьа абылра ҟалеит. Аԥсни аҳәаанырцәтәи асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа 4000 рҟынтә еиқәхеит 200 инарзынаԥшуа. Инхаз асахьаҭыхымҭақәа ареставрациа рзуразы ацхыраара ҟарҵоит Урыстәылатәи аспециалистцәа. Абылра ашьҭахь иӡбан Пушкин имҩаду аҟны иҟоу Амилаҭтә галереиа аиҭашьақәыргылара. Иара убас ацәыргақәҵатә зал хадаҿгьы аусурақәа цоит. Аԥсуа культуратә дунеи азы акрызҵазкуа ахыбрақәа ирызкуп ҳанҵамҭа ҷыда. 2024 шықәса ажьырныҳәамза 30-31 руха Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ацәыргақәҵатә зал хадаҿы иҟалаз абылра аԥсуа культура ааха ӷәӷәа анаҭеит. Асахьаҭыхыҩцәеи аскульпторцәеи зқьыла хәы змаӡам русумҭақәа блит. 60 шықәса ирылагӡаны ари ахыбраҿы имҩаԥган еицырдыруа асахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵақәа. Ари акультуратә хәышҭаараҿы шықәсык аԥхьа хәажәкырамзазы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылаган. Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵақәа, рпрофессионалтә цәыргақәҵақәа еснагь абарҭ ашықәсқәа ирҭагӡаны аброуп иахьымҩаԥысуаз. Араҟа еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы имҩаԥысуан Рерих ицәыргақәҵа, Шервашиӡе, Бубнова, еиуеиԥшым еицырдыруа аурыс сахьаҭыхыҩцәа, Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵа. Избанзар ҳара уажә Аԥсны, мамзар иара Аҟәа ақалақьгьы абас 200-300 квадраттә метра Аҟәа ацентр аҿы унеины, уахәаԥшны, иахьҭуҵаауа ҳара иҳамаӡам. Убри аҟнытә, абри шықәсык инареиҳаны ацәыргақәҵақәагьы ҟаҳҵоит, аха уиаҟара, нас, иҳамаӡам аҭагылазаашьа ишаҳҭаху еиԥш аҟаҵара. Иаҳҳәап, абри азал аиҭашьақәыргылара, аремонт ҟамлазҭгьы, 5 шықәса, 10 шықәса даара иаҳныԥшуан. Убри аҟнытә, абас аамҭа маҷ иҭагӡаны иахьымҩаԥысуаз, сгәы иаанагоит, даара цхыраара дууп ҳара ҳкультуратә, ҳуаажәларратә ԥсҭазааразы. Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵатә зал хада ахьыҟоу аргылара аҭоурыхтә-культуратә баҟақәа ирыҵаркуеит. Иара аиҭашьақәыргыларагьы анормақәа еиламгакәа имҩаԥгатәын. Амцакра ашьҭахь аргылара иаарласны нап адкылатәын. Ахыбра злеибаркуа аҭыӡқәа руак амҿы иахьалхыз ахыбра афасад еилаҳар ауан. Урҭ рҭыԥан иаарласны ҿыц ргылатәын. Ари Аԥсны Аҟәа иҟоу акультуратә баҟақәа ирхыԥхьаӡалоуп, иреиӷьу ҳәа иԥхьаӡоуп. Убри аҟнытә абри ижәбо абыржәы ахԥатә хеихагылакны иҟоуп, уахәаԥшуазар, аҩнуҵҟатәи абраҟа иҟоуп, нас агәар хәыҷы, убри аҟнытә уахәаԥшуазар, аихагылақәа хԥа ыҟоуп. Абырҭ зегьы ргылан. Араҟа иҟаӡамызт шықәсык аԥхьа, абри зегьы хыбгаланы иҟан. Иҟаӡамызт ахыб. Ахыбгьы ҟарҵеит, ишыжәбо еиԥш, нас дара иҭадырҭәеит, уажәы, иахьа акапиталтә усмҩаԥгатәқәа зегьы рылшеит. Арахь шәахьааҩнашыло аинтериер убас иҟаҵоуп, иаҳҳәап, ацәыргақәҵатә зал аҿы уаҟа даара аҭӡамцқәа ԥшӡан, аха ааныжьра ҳалшаӡом, избанзар амузеиқәа зегьы рҿы ишыҟоу еиԥш, ацәыргақәҵатә зал аҿы аҭӡамц шкәакәазароуп, анейтралтә ҟазшьа амазароуп. Аха ари акультуратә баҟоуп, убри аҟнытә, убри, нас ахаҿсахьа аныԥшырц аинтериер, ара шәахьыныҩнашыло, ааи, ижәбоит, ахаҳәқәа еиқәҵаны иахьыҟоу фрагмент-фрагментла ицәыргоуп. Нас абраҟа ҳахьгылоу абри афоие, нас аҭоурыхтә фоие уҳәар ҟалоит, аинтериер уалацәажәозар. Абри еснагь иаркын, абраҟа иҟан нас административтә ҟәша ма акабинетқәа. Уажәы ишыжәбо еиԥш иаатит, араҟа алашара аус ауеит, арантәи алашара аауеит, арантәи алашара абас, ишԥашәасҳәара, даара аинтерес зҵоу аинтериер аатит ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьатәи аамҭазы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа еиԥмырҟьаӡакәа ицоит. Аргылаҩцәа аҩныҵҟатәи адәахьтәи аҭыӡқәа реиҟаратәра иаҿуп, ажәакала, аусурақәа қәҿиарала ахыркәшарахь инеиуеит. Ацәыргақәҵатә зал хада аиҳабы лажәақәа рыла, араҟа ауадақәа еиқәыршәахоит ҳаамҭа иақәшәо техникала. Ҳаамҭа иақәшәо, абас ауп иара, нас, ҳанеицәажәоз, апроект ҳаналацәажәоз, аиқәшаҳаҭра убас иҳабжьаҳҵеит. Актәи аихагылаҿы иҟалоит амедиа ҭыӡқәа, уаҟа ацәыргақәҵа, нас, ахҳәаақәа, аинформациақәа, анонсқәа роума, уаҟа иҟалоит. Араҟа иҟоуп, иаҳҳәап, арымарахьала иҟоуп административтә ҟәша, аха арыӷьарахьала иаатит азал ҿыц. Имаҷуп ҳәа уҳәар залшаӡом, араҟа 150 квадрат метр ыҟоуп, аха ҳгәы иаанагеит ари азал еиҳа аексперименталтә зал, иаҳҳәап, афотосахьақәа рцәыргақәҵақәа, аҿар рцәыргақәҵа, мамзар иаату алекциақәа, ахырхарҭа ҿыц ҳара ҳусураҿы иаанартып ҳәа сгәы иаанагоит абри азал. Актәи аихагылаҿы ишыжәбахьоу еиԥш, азалқәа ҩба аус руеит, аха абас еиԥш ацәыргақәҵатә залқәа хԥа ахьҳамоу иҳауеит аҭагылазаашьа ацәыргақәҵатә проект дуқәа Аԥсныҟа раагара. Избанзар, уажәы, нас, аурыс сахьаҭыхҩцәеи ҳареи ҳанеицәажәо, еснагь иҵаауеит, шәара ишәымоу ацәыргақәҵатә зал шаҟа иҟои ҳәа, дара еснагь 1000, 2000 квадрат метр ахьыҟоу иашьцылт. Аха иахьа, зегьы еилаҵаны иуҳәозар, 400 квадрат метр рҿынӡа иҟоуп, атехникатә ҭагылазаашьоума, аклиматоума, ашәарҭадароума, араҟа зегьы аргылаҩцәа апроект аныҟарҵоз зегьы адырбеит. Сынтәа ацәыргақәҵатә зал хада иахыҵуеит 60 шықәса, Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла 85 шықәса. Арҭ аиубилеитә рыцхәқәа рзы араҟа аҵыхәтәанынӡа аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп. Иҳәатәуп ари аамҭа кьаҿ иалагӡаны ас еиԥш мҽхакы ҭбаалатәи ацәыргақәҵатә зал аиҭашьақәыргылара шалыршахаз Урыстәыла Афедерациа иҟанаҵаз афинанстә цхыраара иабзоураны. Ишыжәдыруа еиԥш, ари ас еиԥш иҟоу аобиект аиҭашьақәыргылара даара афинанстә цхыраара аҭахын. Убри аҟнытә ари афинанстә цхыраара Урыстәыла, нас, ҳара ҳҳәынҭқарра иадгылеит абри аиҭашьақәыргыларазы. Абраҟа даныҟаз даҳҭааит акультура аминистр Ольга Борисовагьы, иара убас Сергеи Владилен-иԥа Кириенкогьы дшыҟаз жәдыруеит. Убасҟан ирҳәеит идеиа ҳасабс, иҟалап, Аԥсныҟа иаагазар ацәыргақәҵа, иаҳҳәап, еиуеиԥшым афедералтә музеиқәа рҿы иҵәаху аҿыханҵа, аграфика, аҩыџьара ахархәаратә ҟазара Аԥсны атема зныԥшуа. Иахьа исызшәаҳәом убри ҟалаҵәҟьап ҳәа, аха иара аидеиа даара аинтерес аҵоуп. Ҳара урҭ аусумҭақәа зегьы ҳамбаӡац. Убри аҟнытә, убри ала иаатыр ацәыргақәҵа, сгәы иаанагоит, даара акрызҵазкуа хҭысуп. Абри ашықәс иҭагӡаны иҟалаз арыцҳара, иҟалаз абылра уи, ҳәарада, ахашҭра уадаҩуп, аха сгәы иаанагоит, абри символк иаҩызоуп сынтәа аартра ҟалар. Убри аҟнытә ҳазыԥшуп иара Пушкин имҩаҿы иҟоу асахьаҭыхратә галереиа аартрагьы, ҳара ҳзал аартрагьы. Пушкин имҩаду аҿы зҭыԥ аанызкылаз ижәытәӡатәиу аргылара амилаҭтә сахьаркыратә галереиа иаҭан акыр шықәсқәа раԥхьа, аха уи еиҭашьақәыргыланы уахь аиасра иахьа уажәраанӡа изалмыршахацызт. Ҳазҭагылоу аамҭазы амилаҭтә сахьаҭыхратә галереиаҿы аусурақәа ахыркәшарахь инеит. Асахьаҭыхратә галереиа аҩныҵҟа ауадақәа лашоуп, иҭбаауп, зегьы еиқәыршәоуп ихәҭоу лашарала. Ашәарҭадара, абылрацәа цәыхьчаратә система уҳәа зегь рыла еибыҭоуп ахыбра. Актәи аихагылаҿ иҟоуп ареставрациа иазку ауадақәа ҩба. Агалереиа аиҳабы излаиҳәо ала, урҭ руак цәыргақәҵатә залс рхы иадырхәарц ргәы иҭоуп. Ишыжәбо еиԥш, аусумҭақәа кнаҳауазар, аԥхьаҟа азыҳәан ари ҳахьыҩнагылоу ара ареставраторцәа руада ҭбаауп. Анахьтәи ауадагьы убысҵәҟьа идууп, Ҳахьахәаԥшуа, ус ҳаӡбеит, ацәыргақәҵатә зал абраагьы ҟаҳҵоит ҳәа. Избан акәзар, ареставрациа уажәы азыҳәан иҟаҳҵоит ҳәа ҳалагаӡаргьы, аурысқәа 40 цыра Урыстәыла иргахьеит, иҵегь ԥыҭрак аниасны еиҭах иргараны иҟоуп. Аҟынтәи ҳара ҳҟны иаанхо аусумҭақәа ҳара ҳреставраторцәа иҳаимаҷзаргьы аус руратә иҟоуп. Аҟынтәи ари ацәыргақәҵатә аамҭа ҟалар, ицәыраагашақәа ҟалар, ара иҟаҳҵар ҟалоит. Егьыс актәи аетаж аҿы, ишыжәбо еиԥш, ара аиҳабы дахьтәоу ыҟоуп, абухгалтер, амаӡаныҟәгаҩ, аҟазараҭҵааҩ, ахьчаҩ. Аҩбатәи аихагылаҿы зал ҭбаа ҭыҵ иҟоуп, аусумҭақәа кнаҳауазар иахьыкнаҳауа. Аҩбатәи аихагылараҿы ианакәзаалак иаҳа еиӷьуп акнаҳара, уажәы ара ҳаҟоу аҭагылазаашьа араагьы хыхьгьы ибзианы иҟаҵоуп, аха аҩбатәи аҿы ианакәзаалакгьы абри Аԥсны адгьыл аҟынтә иааиуа ацәаакыра, аҳауа аилазаара ианакәзаалакгьы хәыҷык иануп, ана хыхь азыҳәан ибзиоуп. Хыхь абри ацәыргақәҵа азыҳәан ҳәа иҳамоуп иҭбааны, нас лекциа ҟаҵатәхома асахьаҭыхҩы изкны, даҽаӡәы изыҳәаноума, аҭӡамц икыдырԥхалан иусумҭақәа акы, ҩба, седр хәба, 10 иаҳзеизго, ауаҩы дахцәажәо. Иахцәажәо данаалак, убри ус ҟаҳҵартә иоуп, ма астудентцәа аанагап, ма адәныҟантәи ауаа аанагап, ма аԥсшьацәа аанагап, изҳәаз еиԥш абас, уҩыза аҭагылазаашьа ҳзаарҵоит. Абылра анаҩс еиқәхаз аусумҭақәа рхыԥхьаӡара 150 рҟынӡа инаӡоит. Дара ҵәахуп амилаҭтә библиотека аҟны, аха иаарласны урҭ зегьы амилаҭтә галереиахь ииагахоит. Араҟа асахьақәа ахьырҵәахуа ауада аҩбатәи аихагылаҿы иҟоуп. Иара еиқәыршәоуп иахәҭоу аҳауа мҩанызго системала. Аҵәахырҭа ахазы иҟоуп. Аҵәахырҭа иаанаго убриоуп, аусумҭақәа убрахьынтә иааго, икнаҳауеит ауаа идҳарбо, егьырҭ зегьы-зегь дара рҭыԥқәа рҿы абас иҭаргыланы, ахьӡ ажәлақәа нҵаны, ашәыгала иарбан изҭыху, иарбан ахолст иану, егьи убри зегьы-зегь анҵаны, убраҵәҟьа аҩыра анҵаны иҟалоит. Иҳәатәуп, ахыбра зегьы аиҭашьақәыргыларазы ацхыраара шыҟанаҵаз Урыстәылатәи Афедерациа амилаҭтә картинатә галереиа аартразы иаанхеит аамҭа кьаҿк. Хымԥада, уи аҽны имҩаԥгахоит раԥхьатәи ацәыргақәҵа. Абрахь ҳаниасуаҵәҟьа аамҭа иақәыршәаны, 15, 16 усумҭа алаҳхит. Уи нас абри ирԥшӡаны адәахьы ма амаӡам, егьыӡам, амца ишалаагаз иоуп, аха иаҳа иеиқәхаз иаҳҳәап, мамзаргьы иаҳа имаҷны ареставраторцәа аус здырулаз, уи иаҳа аамҭа ачҳауеит, иахьчоит ҳәоуп. Аҟынтәи убырҭ кнаҳҳар ҟалоит, седр 10 роума, 15 роума, 20 рҳәар, 20-гьы аагоит. Иеиқәхаз, уахь иргаз, уи ашырҳәа иҟаҵаны иааргаӡом, избан ареставрациа аус иаҳа ицәгьоуп, 5 шықәса иадхалоуп. Уи 5 шықәса рыҩныҵҟа аусура знык ианалагалак рҽеиҵыхны, иҵегьы даҽа гәыԥҩык аауеит, убарҭ агәыԥҩык аауа даҽа 20, 30, 40 рҟынӡа аусумҭақәа ҳашьҭратәы абас ҭагылазаашьа ҟаҳҵоит. Агалереиа иазалху аҭыԥ зегь рыла иманшәалоуп. Уи ахьыҟоу амҩаду аҿы иҟоуп ашьхарыуаа рышкол, аԥсуа драматә театр, ауаа раамҭа ахьырхыргаша егьырҭ аҭыԥқәа. Абарҭ акультуратә хәышҭаарақәа ирыцлоит даҽакгьы, амилаҭтә сахьаҭыхратә галереиа. Асмаҭ Гәыниаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Нарсоу Ҵлкиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Петербургтәи жәларбжьаратәи афорум аусура ихы алаирхәеит Аԥсны Ахада. Бадра Гәынба ааԥхьара иман адунеитә еилазаара гәцарак рыла изыцклаԥшуа аусмҩаԥгатә, Владимир Путин дызлахәу апленартә еилатәарахь. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны иара убас Гәынба Санкт-Петербург ақалақь аҿы аиԥыларақәа жәпакы мҩаԥигеит. Урҭ рылҵшәақәа дырзааҭгылеит Аԥсны Ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Алхас Чолокәуа. Ари афорум еилкаауп Урыстәыла аекономикатә лша шаанарԥшуа. Уи алахәхара аҵакы уазааҭгыл ҳара ҳҳәынҭқарра азыҳәан, ҳара иалаҳго, ҳара ҳзыҳәан иаҳа ифеидахо аиԥыларақәа иҟазартәы уалацәажәа. Ари зымҽхак ҭбаау, Урыстәыла иреиҳаӡоу форумуп, Урыстәыла мацара акәым, зымҽхак ҭбаау, адунеи аҿы афорумқәа ирхыԥхьаӡалоуп. Иара ахьӡаҿ ишаҳәо еиԥш, ари жәларбжьаратәи аформат амоуп, уаҟа иалахәуп Урыстәыла мацара акәымкәан, аҳәаанырцәтәи егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рхаҭарнакцәа, аҳәынҭқаррақәа рхадацәа, убыс иҟан уажәыгьы. Ҳәара аҭахума, абас еиԥш зымҽхак ҭбаау, абас еиԥш аҳаҭыр ду змоу афорум алахәра Аԥсны аҳәынҭқарра азыҳәан даара акраҵанакуеит, уи зегьы ибзианы еилыркаауеит. Избан акәзар, абас еиԥш иҟоу афорум алшара ҳнаҭоит аимадара ҿыцқәа рышьақәыргылара, Аԥсны иамоу алшара, апотенциал, аекономика аганахьалоума, ҽакы аганахьалоума, Аԥсны анҭыҵ рызнагара, инвесторцәа радыԥхьалара, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рхаҭарнакцәа рыбжьара аимадарақәа рыбжьаҵара, абас ган рацәала аҵак ду амоуп ари Аԥсны аҳәынҭқарразы, убри азыҳәаноуп, хымԥада, есышықәса, абар шьҭа иԥынкыланы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Аԥсны ари афорум ахы заланархәуа иҳараку аҩаӡарала. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит иакымкәа аиԥыларақәа, аҳәынҭқарра ахада дызлахәыз. Ишыжәдыруа еиԥш, ас еиԥш иҟоу афорумқәа рҿы аиԥыларақәа мҩаԥысуеит еиуеиԥшым аформатқәа рыла. Хазы игоу аиԥыларақәа, насгьы ршьапы ишықәгылоу ҳәа усгьы ахьӡуп, на ногах ҳәа рҳәоит, егьырҭ аформатқәа. Убри аҟынтә убыс еиԥш еилаҵаны урыхәаԥшуазар, араҟа имҩаԥысыз аиԥыларақәа даара ирацәоуп. Убраҟа иалыскаарц исҭаху убриоуп, Санкт-Петербург агубернатори Аԥсны Ахадеи реиԥылара. Ари ҵак ду амоуп, избанзар, ишыжәдыруа еиԥш, Санкт-Петербург ари аҩбатәи аҳҭнықалақь ҳәа иашьҭоуп. Араҟа апотенциал, аекономика аганахьалоума, егьырҭ еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла даара ибеиоу, даара зымҽхак ҭбаау, аҳәынҭқарра аҩныҵҟа авторитет змоу регионуп. Регионуп, убри аҟнытә Аԥсни Санкт-Петербург абас еиԥш амегаполис дуи реимадара ари хымԥада афеида маҷымкәа иацуп Аԥсны азыҳәаны. Уаҟа иалацәажәеит абас еиԥш азҵаара, нас ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара астратегиатә еиҩызара ыҟоуп, ҳаҩҳәынҭқаррак рыбжьара ицоит идуу апроцессқәа, аха убри инаваргыланы Аԥсни Урыстәыла арегион дуқәеи хаз-хазы реиҿцаара уигьы даара ахырхарҭа ихадоуп ҳәа иԥхьаӡоуп, избан акәзар, уи иаҳа иацхраауеит аекономика аганахьала, егьырҭ ахырхарҭақәа рыла аимадара. Абри аганахьалагьы даара иалацәажәан ҳаԥхьаҟа дук хара имгакәа Аԥсни Санкт-Петербурги рыбжьара аиқәшаҳаҭра абжьаҵара, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рганахьала аус еицура. Санкт-Петербург ақалақь агубернатор иааирԥшит дшазыхиоу Аԥсны еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла ацхыраара аҭара, уи ақалақьтә нхамҩоума, егьырҭ асоциалтә обиектқәа рахьоума, егьума, ирацәаны изааҭгылаз азҵаарақәа даара ирацәоуп. Убас еиԥш афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны, нас ишыжәдыруа еиԥш, Приозерсктәи араион, уи Ленинградтәи аобласт иаҵанакуеит, Тҟәарчал араиони рыбжьара аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Уи аиқәшаҳаҭра ацеремониа анымҩаԥысуаз иалахәын Аԥсны Ахада Бадра Зураб-иԥа Гәымбеи Ленинградтәи аобласт агубернатори. Ус еиԥш, нас, араионқәа рыбжьарагьы аимадара ус еиԥш, ишԥашәасҳәару, дара-дара иаҳа еилибакаауеит, ирыгу, ирыбзоу, убри аганахьала аицхыраара, аимадара, уи, сгәы иаанагоит, араионқәа, аҩ-раионқәа ирықәынхо ауааԥсыра рзыҳәаны феида зҵоу еиқәшаҳаҭроуп ҳәа. Уи ус баша ақьаад анапаҵаҩрала акәӡам, уи нас конкретла аусқәа рахьгьы уианагоит, убри аганахьала даара феида злаз, даара ибзиоу еиԥылароуп, еиқәшаҳаҭроуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иара убас аҳәынҭқарра ахада диԥылеит Тамбовтәи аобласт агубернатор. Тамбовтәи аобластгьы даара зымҽхак ҭбаау, идуу областуп, уигьы иамоуп ирацәаны апотенциал, агубернатори Аԥсны Ахадеи еилацәажәеит убри ҳабжьара лшарақәас иҟоу аимадара азыҳәан, атуризм аганахьалоума, егьи даҽа хырхарҭакоума аусеицура. Форум аҿы имҩаԥысит еиуеиԥшым абизнес структурақәа, ҳҳәап, КамАЗ, Росагролизинг ҳәа иҟоу. Абарҭ рыбжьара аҳәынҭқарра, урҭ рнапхгаҩцәеи Аԥсны аҳәынҭқарра ахадеи рыбжьара аиԥылара мҩаԥысит, убырҭгьы азҿлымҳара аадырԥшит Аԥсны аусура азыҳәаны, Аԥсни дареи реимадара азыҳәаны, уигьы инасы аҳәынҭқарра ахада лымкаала иацны иазгәеиҭон, урҭ ахырхарҭақәа ҳара ҳхы иаҳархәоит, Аԥсны азыҳәан иаҳа ифеидоу, иаҳа ацхыраара ахьаҳҭаху, иаҳа анападкылара ахьаҭаху ахырхарҭақәа рҿы. Нас, еиҭах ишысҳәаз еиԥш, аҳәаақәа ирҭагӡаны уаҟа еиԥылеит, Аахыҵ Уаԥстәыла аделегациа анапхгара иҭон аԥыза-министр Џьусоев, Аԥсны Ахадеи иареи еиԥылеит. Џьусоев Аԥсны Ахада ааԥхьара ииҭеит сентиабр мзазы имҩаԥысран иҟоу Цхинвал зымҽхак ҭбааны имҩаԥыргаран иҟоу аекономикатә форум Аԥсны Ахада гәахәарыла идикылеит ари ааԥхьара, избан акәзар, нас, уи ишыжәдыруа еиԥш, Аахыҵ Уаԥстәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа иҷыдоу аҵакы амоуп, иҷыдоу еиҩызароуп, еишьароуп, убри аҟнытә уаҟа хымԥада иҭабуп ҳәа ҳәаны идикылеит иҟаҵаз ааԥхьара. Абас еиԥш, нас, лымкаала иалыскаар сҭахуп Санкт-Петербург иҟазаара иалагӡаны имҩаԥысыз Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынбеи Санкт-Петербург ақалақь аҿы инхо аԥсуааи реиԥылара. Уи мҩаԥысит «Амилаҭқәа рыҩны» ҳәа зыхьӡу аиҿкаараҿы, убраҟа дара ирҳәеит, абри Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь Саҭашкәакәа ихаан аахыс абас еиԥш, нас, аҳәынҭқарра ахадеи дареи еиԥылартә еиԥш алшара ҟамлацызт, нас, еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны, убри азыҳәаны даара иара аиԥылара ахаҭа ахьымҩаԥысыз дара даара ргәы шьҭнахит. Ҩ-сааҭк инеиҳаны, хә-сааҭкгьы иназынаԥшуа ицоз аиԥылараҿы ирзааҭгылан азҵаарақәа рацәаны, иубон Аԥсны имҩаԥысуа ахҭысқәа даара ибзианы ишырдыруа, ишырзҿлымҳау, ргәы шазыбылуа, абраҟа нас рхалархәра ишазыхиоу Аԥсны ицо апроцессқәа. Аҳәынҭқарра Ахада инҭкааны зегьы ирҭоз азҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит, уи азкын абызшәа аҭагылазаашьа, ҳкультура аҭагылазаашьа, аекономикоума, араионқәа рҿиашьоума, азинхьчаратә усбарҭақәа русуроума, егьума изызкыз, абарҭ зегьы иахьа иҟоу аҭагылазаашьеи уаҵәы-уаҵәашьҭахьы иарбаны иҟоу апланқәеи дырзааҭгылеит Бадра Гәынба, насгьы абри, ҳҳәозар, ҭаацәашәала даара аԥхарра ацны, даара аилибакаара ацны имҩаԥысит абри аиԥылара. Уа иалахәын астудентцәа, уаҟа аҵара зҵо, Санкт-Петербург, урҭ рацәаны азҵаарақәа рыман, еиуеиԥшым анаукаҿы аҿар алархәроума, мамзаргьы аҿар аҵара иалго усурала реиқәыршәароума, абарҭ азҵаарақәа ирацәаны азҵаарақәа ирҭан, аҭак ҟаиҵеит. Афорум аихшьалақәа ҟаҵо имҩаԥысит Владимир Путин дызлахәыз апленартә еилатәара. Уахь ааԥхьара иҭан Аԥсны Ахада Бадра Гәынбагьы. Убри аҵакы, убри аилатәара шымҩаԥысыз уазааҭгыл. Апленартә еилатәара Владимир Владимир-иԥа Путин дызлахәу, уи Жәларбжьаратәи аекономикатә форум ахҭыс хадақәа раԥхьа игылоуп. Уи иазыԥшуп зегьы, еиҳарак аинформациа массатә хархәагақәа, шықәсык аҩныҵҟа ари иазыԥшуп, избан акәзар, ирдыруеит ари аҳәаақәа ирҭагӡаны Урыстәыла Ахада Урыстәыла аҩныҵҟа жәларбжьаратәи аполитика аганахьала, агеополитика аганахьала хра злоу аҳәамҭақәа ҟаиҵараны ишыҟоу, абри адунеитә политикаҿы анырра азҭо аҳәамҭақәа шыҟаиҵо рдыруеит, убри аҟнытә ари даара азҿлымҳара змоу хҭысуп. Сынтәагьы уи, нас, идырбон, шәахәаԥшуан, даара аинтерес аҵаны имҩаԥысит. Жәларбжьаратәи аполитика, Урыстәыла аҩныҵҟатәиоума, Украина имҩаԥысуа ахҭысқәа роума, Иран, Израиль рыбжьара ицоума зҳәаз еиԥш, рацәаны аҳәамҭақәа ҟаиҵеит, иаразнак адунеи аинформациа массатә хархәагақәа адунеи иаладырҵәаз. Ҳәара аҭахума, ас еиԥш иҟоу аилатәара ахалархәра даара аҵакы амоуп ҳара ҳҳәынҭқарра азы, ишышәҳазыԥшуа далахәын Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба. Уаҟа Путин инаҩсангьы ари аилатәараҿы спикерцәас иқәгылон Индонезиа апрезидент, Аладатәи Африкатәи Республика авице-президент, Китаитәи Жәлар Республика аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҳәынҭқарра Бахрейн аҳәынҭқар ихаҭарнак. Имҩаԥысит даара аинтерес зҵаз ақәгыларақәа, иара сынтәа, иара афорум ахаҭа девиз, тема хадас иаман, урыс бызшәала иуҳәозар, «Общие ценности — основа роста в многополярном мире». Уи ахьӡгьы ахаҭа иаҳәоит. Ажәакала, ари даара азҿлымҳара аманы имҩаԥысыз форумуп, уи уаҟа имҩаԥгаз аиԥыларақәа, имҩаԥысыз аиҿцәажәарақәа рлҵшәақәа хымԥада Аԥсны ианыруеит. Избан акәзар, абас еиԥш иҟоу афорумқәа рҿы, абас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа рҿоуп ахы ахьакуа, аҿиара амҩа уқәызҵо аусқәа, аицәажәарақәа, аиԥыларақәа. Иахьа ԥасатәи Асовет Еидгыла атәылақәеи адунеи аҳәынҭқаррақәеи жәпакы рҿы агәаларшәареи алахьеиқәҵареи рымшуп. Рашәарамза 22 1941 шықәсазы афашисттә Германиа гәҽанҵарада Асовет Еидгыла иақәлеит. Усҟан Германиа иадгыланы СССР иаҿагылеит Европатәи аҳәынҭқаррақәа Румыниа, Италиа, Словакиа, Финлиандиа, Венгриа, Норвегиа. Асовет жәлар рҽеидыркылеит афашизм иаҿагыланы рзеиԥш ԥсадгьыл ахьчаразы. 1418 мшы ицоз ашьаарҵәыратә еибашьра ахыркәшан лаҵарамза 9, 1945 шықәса рзы Асовет Еидгыла аиааирала. Аибашьраҿы иҭахаз рхыԥхьаӡара 26 миллиони 600 нызқьҩык рҟынӡа инаӡоит. Рашәарамза 22 аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәалашәара акциақәа мҩаԥысуеит Урыстәыла еиԥш адунеи 80 аҳәынҭқаррақәа рҿгьы. Агәаларшәаратә рыцхә азы аиҭашьақәыргылара ашьҭахь иаартын асовет ԥырҩцәа ирызкны Гәдоуҭа ақалақь аҿы игылоу абаҟа. Аус нагӡатә иалахәын ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҳәынҭқарратә спорт еилакы ахантәаҩы инапынҵақәа назыгӡо Ҭарашь Ҳагба, Гәдоуҭа араион ахада Валери Аҩӡба, Иарославльтәи араион ахада Николаи Золотников, Урыстәыла аусқәа рзы аамҭалатәи агәрага Максим Литвинов, атәыла анапхгара рхаҭарнакцәа, жәлар реизареи араионтә еизареи рдепутатцәа, аибашьра аветеранцәа, Аԥсни Урыстәылеи рыруаа. Жәҩантә илеиуа аиаҵәа аԥшра змоу абаҟа ргылан 1960-тәи ашықәсқәа рзы Гәдоуҭа арратә хәҭаҿы змаҵзура зхызгоз, 1943, 1987 шықәсқәа рзы аҵаратә шьҭыԥраарақәа мҩаԥызгоз, иҭахаз асовет солдаҭцәа ргәалашәаразы. Абаҟаҿы быжь-хьӡык ҭаԥҟаны иануп. Абаҟа аиҭашьақәыргылара алыршон Гәдоуҭа араиони Иарославльтәи араиони рхадарақәеи, Москва аҩны аиҳабыреи, акультуратә фонд «Аԥсны-Русь», аԥсуа-аурыс меценатцәеи рымчала. Абри атәы аанацҳауеит аинформациатә агентра «Спутник Аԥсны». Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Аԥснытәи Урыстәылатәи аполитолог Николаи Ҭраԥшь амҩатә машәыраҟны дҭахеит. Заанаҵтәи адыррақәа рыла, Ставрополь аҳәынҭқарратә ԥышәарақәа идкыланы Ростовҟа дшаауаз, дзықәтәаз амашьына амҩан амашәыр иақәшәеит. Абри ала ҳдырраҭара хыркәшоуп, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Ҳара ҳаиқәшәоит еснагь еиԥш амҽышазы, ахәылбыҽха асааҭ 8 рзы. Абзиараз.